So today we are performing how aluminum foil react with hydrochloric acid and produce hydrogen gas that burns with the pop sound. We know a metal react with acid and produce hydrogen gas that burns with a pop sound. We see I am taking a test tube with the help of test tube holder. तो ये है एक मेटल और इसका नाम है एल्यूमिनियम फॉयल और ये हमारा हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो देखते हैं क्या होगा। I am taking some amount of hydrochloric acid with the help of dropper. So I am now adding aluminum foil into HCl. This is our hydrogen gas and I am capturing hydrogen gas in another test tube and that burns with a pop sound. That burns with a pop sound. तो हम देख सकते हैं कि जब HCl एल्यूमिनियम फॉयल के साथ रिएक्ट करता है तो एक मेटालिक सॉल्ट देता है और इस मेटालिक सॉल्ट को कहते हैं एल्यूमिनियम क्लोराइड और ये हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करता है जिसकी वजह से पॉप साउंड आता है।